Dobry, szczęść Boże. Dzisiaj chciałem się z taką dobrą nowiną podzielić, że pierwszy święty państwa Piastów był Ślązokiem. Święty Jacek, urodzony w Kamieniu Śląskim, po niemiecku auf Deutsch Jacek von Polen in Großstein. 1182 urodzony, zmarł 1253. To mniej więcej były czasy, kiedy żył trochę wcześniej żył święty Franciszek. Dlatego, że teraz mamy 800-lecie, jak umrzył święty Franc w 1226 roku. Bo tu mieliśmy taki Pilgerfahrt z mojej Pfarrgemeinde Miotkau. No, ale niestety nie mogły być. No, w każdym razie mniej więcej to był ten okres, kiedy święty Franciszek działał i był bardzo znany. No, a ten odrowąż to on pochodził z szlacheckiej rodziny, tam jakieś kąckie, tam Graf von Kąckie, ojciec nazywał, matka była Koński. No, także widać, że to są polskie nazwiska, ale na tamte czasy to tego nie wiemy, jak to do końca było, bo to teraz nie sądzę, żeby już w XI wieku czy w XII wieku było on, to chyba tak nie było, no ale to niech tam se piszą w tej Wikipedii jak chcą. W każdym razie chłopiec urodzony na Oberschlesien i żeby było śmieszniej, to jest jedyna osoba, jak się jest na Watykanie, tam jest ten Petersplatz, ja? Od Petra ten srogi plac, to jedna ta figurka, co tam jest, przedstawił świętego Jacka, czyli Jacenta von Polen. No, to fajne, nie, że mamy Ślązoka jednego na tej całej takiej, no tam są te kolumny, nie, czy takie zole są na tym Petersplacu. No, tego nam Polaки zazdroszczą, no ale to już niech tam oni sobie robią co chcą, my wiemy swoje. W każdym razie zmarł w 1253 w Krakowie i to był ten okres, kiedy był święty Stanisław, co go tam książę czy jakiś go to tam ukatrupił, nie? A później na skałce. No, w każdym razie bardzo się zapisał ten nóż Jacent. Studiował w Bolonii, czyli we Włoszech, tam w 3 miejscach. Wykształcony hop, teolog, prawo kanoniczne, prawo normalne. No i był wysłany, miał być arcybiskupem Gniezna. Takie były założenia, bo jego wujek był biskupem krakowskim. I pojechał do Rzymu, do Romu pojechał. No i tam spotkał świętego Dominika i wstąpił w 1220 roku. Czyli popatrzmy, że tuż przed śmiercią Franca, Heiliger Franciscus, no, przystąpił właśnie, ubrał habit i jest jakiś taki kościół, w którym to było miejscu w Rumie. No i później właśnie zakładał te zakony, klasztory, przepraszam. Zakon jest jeden, na klasztory. Był prowincjałem na całą Europę południowo-wschodnią, tam właściwie wschodnią, albo środkowo-wschodnią, no. Północno-środkowo-wschodnią, no, już tam obojętnie. W każdym razie Polska, Litwa i to co. Pozakładał kupa tych zakonów. Miał też paru towarzyszy Polaków, tam miał też jakiegoś kolegę Niemca. Na pewno też po niemiecku wydali, bo to był ten okres taki, że to też już pewnie była lekka ta kolonizacja, ale może nie aż taka, bo to było jeszcze przed napadem tatarskim czy mongolskim w 1240. Było też na Rusi Czerwonej, czyli obecna Przemyśl, tam Lwów, na tej ziemi też były. Zostały one oczywiście spalone kompletnie przez Tatarów. No i w Gdańsku też był, i w Rydze, i jakaś tam jeździł po Litwie, jest patronem Litwy. A w 1596 został ogłoszony świętem. To tak można sobie przyjąć, że to był okres Zygmunta III Wazy i w tym okresie też przeniesiono stolica
Polandu, albo właśnie Królestwa Polskiego z Krakowa do Warszawy. To tak, żeby takie spoilerem, bryki czasowe, kiedy co się stało. Ja myślę, że to będzie bardzo fajny taki informacyje o pierwszym świętym Oberschlesierze, Górnoślązoku. No i taki hop, swoja figurka na Watykanie. To się nie zdarza często. No. Pozdrawiam, miłego wieczoru. Tak, ostatnio właśnie oglądam takie różne rzeczy i się tak dowiedziałem, tam coś jeszcze pocytałem i myślę, że trzeba być dumnym z tego, że mieliśmy, że mamy. Właśnie nawet chyba tam kiedyś pojadę do tego kamienia, zobaczę to jak to jest. A w Krakowie jest katedra i jest właśnie bazylika dominikańska i tam jest pochowany. No, jakby tam w Krakowie kiedyś się to wezmę jako cel. Gute Nacht, śpijcie dobrze, chowcie się i nie rozrabiajcie za wiele. Chociaż dobrze było porozrabiać, żeby było więcej Ślązoków. No, tschüss.